Hello and welcome to Exam Shastraz. Today we'll discuss about the current affairs of 24th and 25th January 2025. So let's start the first topic without any further delay, and it is about Konark Sun Temple, which is important from GS paper 1 art and culture point of view. So context ki ase that recently Singapore President Tharman Shanmugaratname Sun Temple jontu ase Konark Temple boli ja koa hoy Konark Odisha ase he temple visit korise aru tar related eta news article ahisile. Now about the Sun Temple, all of information side of it is located in the coastline of Orissa. Orissa Upakuli Onsolot, basically Puri district or Puri Jilat, a Konark Temple Bhag, opposite of it is also called Surya Devalay. Furcha Devalay will you a Konark Temple Bhagok Namakoran Koragoise, and the temple is dedicated to the Hindu god Furcha or Tumar Surya. ঠিক আছে সূর্য দেবতাক আসলে পূজা করা হয় and ওড়িশার পুরী ডিস্ট্রিক্টত অবস্থিত টেক্সচুয়াল এভিডেন্সৰ কথা যদি ক'ব বিচাৰো ঠিক আছে লিখিত এভিডেন্সৰ কথা যদি ক'ব বিচাৰো that indicates that Narsimha I who reigned between 1238 to 1264 of the Eastern Ganga dynasty built the temple in 1250. So digorke Narsimha I asile from the Eastern Ganga dynasty he Narsimha I or samoyta asolte Konark temple bhag bonwa goisile pray 1250 খ্রিস্টাব্দত, and it was designated as a world heritage site in 1984 বিশ্বৰ ঐতিহ্য ক্ষেত্ৰ কালচাৰেল সেগমেন্টত 1984 চনতে এই Konark Sun Temple bhage স্থান লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। নাও ফিচাৰছৰ কথা যদি কও এই টেম্পল ভাগত কি আছে তো আমি অলপ চাব লাগিব যে ইয়াতে কি কোৱা গৈছে। ইট ইজ এ ক্লাসিক এক্সাম্পল অফ দা ওড়িশা স্টাইল অফ আৰ্কিটেকচাৰ অৰ দা কালিঙ্গা আৰ্কিটেকচাৰ। ঠিক আছে ওড়িশা স্টাইল অফ আৰ্কিটেকচাৰ বা কালিঙ্গা আৰ্কিটেকচাৰৰ এটা উদাহৰণ মানে এটা এক্সাম্পল বা নিদৰ্শন আমি এই মন্দিৰ ভাগত দেখিবলৈ পাওঁ। নাও হোৱাট ইজ ওড়িশা টেম্পল আৰ্কিটেকচাৰ অৰ দা কালিঙ্গা আৰ্কিটেকচাৰ? তো বেসিক্যালি কালিঙ্গা আৰ্কিটেকচাৰত আমি যদি চাবলৈ যাওঁ ভাগ কৰিবলৈ যাওঁ প্ৰায় তিনটা সেগমেন্টত আমি ভাগ কৰিব পাৰো। প্ৰথমটো হৈ গল কি তোমাৰ এই ভাগ দেখিছানে মূল জিভাগ আছে ইয়াতে থাকিব গৰ্ভগৃহ। ঠিক আছে the shrine গৰ্ভগৃহ। ঠিক আছে আৰু গৰ্ভগৃহৰ ওপৰত এনেকৈ যে আছে যে ঠিক আছে and this is called ৰেখা দেউলা এই মূল গৰ্ভগৃহ ভাগৰ ওপৰত যেনেকৈ আমি মন্দিৰত দেখা পাওঁ this is called ৰেখা দেউলা ওকে গৰ্ভগৃহৰ ওপৰত ৰেখা দেউলা থাকিব আৱৰণখন। তাৰ পিছত তোমাৰ মেইন যিখন তোমাৰ জিভাগ মানে প্ৰথম গৈ পেলাই জিভাগ পোৱা যায় that is called খাখৰা দেউলা। ঠিক আছে খাখৰা দেউলা আৰু মাজত যিখিনি শ্ৰাইন থাকিব that is called পিধা দেউলা। ঠিক আছে পিধা দেউলাস। সর্বপ্রথম খাখরা দেউলাস এইফালৰ পৰা যদি চাবলৈ যাওঁ ঠিক আছে খাখৰা দেউলাস আমি পালো দেন পিধা দেউলাস পালো দেন তোমাৰ কি থাকিব ৰেখা দেউলা that is the architecture ওকে যেটো শ্ৰাইন বা গৰ্ভগৃহৰ ওপৰত থাকে আৰু ইয়াতে কি থাকিব মূল গৰ্ভগৃহ ভাগ থাকিব। সো খাখৰা দেউলা ঠিক আছে পিধা দেউলা আৰু তাৰ পিছত ৰেখা দেউলা। ঠিক আছে সো এইটো কথা মনত ৰাখিবা বা তিনটা সেগমেন্টত আমি ওড়িশা আৰ্কিটেকচাৰ ওড়িশা টেম্পল আৰ্কিটেকচাৰ দেখিবলৈ পাওঁ আৰু এই মন্দিৰ ভাগৰো হে একে আমি ইয়াতো নিদৰ্শন দেখিবলৈ পাওঁ। The temple complex has the appearance of 100-foot high solar chariot with 24 wheels and pulled by 6 horses. ঠিক আছে প্ৰায় 24টা আমি এটা হুইল দেখা পাওঁ প্ৰায় 6টা ঘোঁৰাই পুল কৰি থকা টানি থকা আমি ইয়াতে চিত্ৰ দেখিবলৈ পাওঁ। all are carved from stone. সব শিলতে কি কৰা গৈছে খোদিত কৰা গৈছে। It is oriented towards the east so that the first rays of the sunrise strike the main entrance. ঠিক আছে west is access আছে দেখিছা এফালে east এফালে west। তো ইয়াতো কি হয় ইষ্টৰ ফালে মুখ কৰি পেলাই আছে মুখ কৰি আছে কিহৰ কাৰণে oriented towards the east because যাতে ৰাতিপুৱাৰ সূৰ্যই যাতে এই মেইন মুখ্য প্ৰৱেশ দ্বাৰত যাতে সূৰ্যৰ পোহৰ পৰিব পাৰে সেই কাৰণে ইষ্ট ওৰিয়েন্টেড এই টেম্পল ভাগ আমি দেখিবলৈ পাওঁ। The wheels of the temple are sundials which can be used to calculate time accurately to a minute. ইমান ধুনীয়াকৈ ইয়াত বনোৱা গৈছে দেখিবলৈ পাইছা ন সান্ডিয়েল হয় so that যাতে টাইম ক্যালকুলেশনত যাতে একিউৰেট টাইম ক্যালকুলেশন যাতে কৰিব পৰা যায়। তো আমাৰ ইন্ডিয়ান আৰ্কিটেকচাৰ কিমান বেছি এডভান্স আছিল সেই কথা আমি ইয়াৰ পৰা জানিব পাৰিছো। Around the base of the temple there are images of animals, foliage
warriors on horses and other interesting structures. তো আমি যদি তলত চাবলৈ যাওঁ ইয়াতে বেছত আমি কি দেখা পাম এনিমেলছৰ মানে ছবি আমি দেখিবলৈ পাম ঘোঁৰাৰ ওপৰত যোদ্ধাৰ ছবি দেখিব পাম বা বিভিন্ন ধৰণৰ ইন্টাৰেষ্টিং ষ্ট্ৰাকচাৰ আমি ইয়াত দেখিবলৈ পাম the temple also features elaborate stone carvings depicting scenes from the Hindu mythology. আৰু এই টেম্পলত থকা হিলত কি কৰা গৈছে যিখিনি টেম্পলতে হিলৰ মানে কি কৰা গৈছে কিছুমান খুদিত কৰি কিছুমান সিনস ক্ৰিয়েট কৰা গৈছে ডেপিক্ট কৰা গৈছে কি সময়তে বনোৱা গৈছিল বেসিক্যালি হিন্দু মাইথোলজিৰ কিছু সিন ডেপিক্ট কৰিবৰ কাৰণে বুজাবৰ কাৰণে দেখুৱাবৰ কাৰণে ইয়াতে ষ্টোন কাৰ্ভিং কৰা আমি দেখিবলৈ পাওঁ হিলত খুদন মানে খুদিত কৰা আমি দেখিবলৈ পাওঁ the temple built from the এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় Khondalite rocks কুইহৰ পৰা বনিছে এই জিভাগ হিল আমি ইয়াত দেখিবলৈ পাওঁ this is called Khondalite rock আৰু Khondalite rockৰ পৰা এই টেম্পল ভাগ বনিছে আৰু সেই কাৰণে ইয়াক এই টেম্পল ভাগ এই মন্দিৰ ভাগক কি বুলি কোৱা হয় ব্ল্যাক pagoda temple বুলিও কোৱা যায় due to its dark color ঠিক আছে মনত ৰাখিবা ব্ল্যাক pagoda temple বুলি ক'লে Konark Sun Temple কে আমি বুজিব পাৰো the temple remains a site of contemporary worship of Hindus during the annual Chandrabhaga festival around the month of February এই আহি আছে না ফেব্ৰুৱাৰী মাহত কি ইয়াত কি কৰিব প্ৰত্যেক বছৰে চন্দ্ৰভাগা ফেষ্টিভেল চন্দ্ৰভাগা যি মহোৎসৱ উদযাপন কৰা হ'ব আৰু এই উদযাপনত প্ৰায় বহু লাখ হাজাৰ ভক্ত ইয়াতে সমাবেশ হোৱা দেখিবলৈ পাওঁ ঠিক আছে আৰু ইয়াতে সেই যি হিন্দু ধৰ্মৰ যিখিনি কন্টেম্পৰেৰী worship আছে সমসাময়িক সময়ত যিমানখিনি ৰীতি worship চলে পূজা চলে ইয়াত আমি দেখিবলৈ পাওঁ so the next topic is about fertility levels declining in India okay যে কোৱা গৈছে যে আমাৰ ইয়াত যেটো fertility level আছে সেই fertility level টো লাহে ইণ্ডিয়াত আমি কম হোৱা দেখিবলৈ পাওঁ a global demographic analysis conducted by the global burden of diseases injuries and risk factors study GBD ঠিক আছে shortly 2021 highlights লিখিব পাৰা যায় according to the recent analysis done by or conducted by GBD 2021 highlights a significant decline in fertility levels worldwide including India আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ নহয় গোটেই বিশ্বতে আসলে fertility টো কমিছে the report reveals a dramatic drop in India's total fertility rate TFR from 6.18 in the 1950s to 1.9 in 2021 below the replacement level of 2.1 ঠিক আছে okay তো কি হয় কি নাই বুজাই দিব বিচাৰিছো এন্ড এটা কথা হৈ গল কি ফাৰ্টিলিটি কমাটো অলদো জনসংখ্যাৰ ক্ষেত্ৰত কি হয় নরমালি কি হয় সো ফাৰ্টিলিটি মানে কি হয় সো it is a term that refers to the ability to have children or offsprings ঠিক আছে যে যি সন্তান জন্ম দিয়াৰ যেটো তোমাৰ কি কয় এবিলিটি আছে ঠিক আছে সেই এবিলিটি টু বুজাবৰ কাৰণে ফাৰ্টিলিটি শব্দটো ব্যৱহাৰ কৰা যায় তো গড় যদি চাবলৈ যাওঁ 1950 চনত গড়ে ঠিক আছে প্ৰত্যেকগৰাকী মহিলা 6.18 ঠিক আছে প্ৰায় 6 জনতকৈ অধিক সন্তান জন্ম দিব পৰাৰ ক্ষমতা আছিল কিন্তু বৰ্তমান সময়ত হেতু 2021 চনত কিমান আছে 1.9 জনলে মানে পৰিগণিত হোৱা দেখিবলৈ পাইছো কিন্তু ৰিপ্লেসমেন্ট লেভেল কি হয় 2.1 হয় ঠিক আছে যদি পইণ্টত নহয় বাট অন এন এভাৰেজ যেটো দেখাব লাগে 6.1 ৰ পৰা 1.9 পাইছে প্ৰায় বিগত 70-72 বছৰ 1950 ৰ পৰা 2021 লৈকে ঠিক আছে সো প্ৰায় 70-71 বছৰ আমি এই ডিক্লাইন দেখিবলৈ পাইছো এতিয়া কথাটো হৈ গল কি এই জন্ম দিব সন্তান জন্ম দিব পৰাৰ যোনটো ক্ষমতা আছে why it is declining the reasons for declining fertility in India hetu ami janibo lagibo prothom kotha hoy gol ki increased female literacy and workforce participation ঠিক আছে সো উইমেনস এম্পাওয়ারমেন্ট মানে মহিলা সবলীকৰণ বা হায়ার এডুকেশনাল অ্যাটেইনমেন্ট যেটো মহিলা সকলে বৰ্তমান সময়ত আমি দেখিবলৈ পাইছো সময়ৰ লগে লগে তেওঁলোকে এডুকেশনাল অ্যাটেইনমেন্ট শিক্ষা দীক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি গৈছে and this have contributed significantly to the decline in fertility rate so বহুতো এনেকুৱা হয় চাকৰি কৰে ঠিক আছে মানে পঢ়া শুনাৰ দিশত আগবাঢ়ি গৈছে উইমেন এম্পাওয়ারমেন্ট হৈছে মহিলা সবলীকৰণ হৈছে তো আগৰ নিচিনাকৈ 3-4 জন সন্তান জন্ম দিব পৰা যোনটো কথা থাকে সেই কথাটো এতিয়া বৰ্তমান সময়ৰ contemporary society যদি আমি চাবলৈ যাওঁ হেতু আমি দেখিবলৈ না পাওঁ সো ফিমেল লিটাৰেসি আৰু ওয়ার্কফোর্স পার্টিসিপেশনে আসলতে এই ফাৰ্টিলিটি ডিক্লাইনৰ অন্যতম কাৰণ বুলি ইয়াত গণ্য কৰা গৈছে
সেকেন্ড কথা হল কি চেঞ্জিং দা সোসাইটেল এটিটিউড আমাৰ সমাজৰ যোনটো এটিটিউড আছে আমাৰ যোনটো মানসিকতা আছে সো এনেকুৱা কথা হয় যে আজিকালি কি হৈছে চোৱা আগতে ছোৱালীৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখিবলৈ পাওঁ যে 18 বছৰৰ পাছত ইভেন তাৰ আগতটো 14-15 বছৰ বয়সত বিয়া দিয়া দেখা পোৱা যায় এতিয়া কি হৈছে এটা লেট ম্যাৰেজৰ কনসেপ্ট এটা খুব প্ৰচলিত হৈছে ঠিক আছে অর চুজিং নট টু মেৰি আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট বৰ্তমান সময়ত আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেন্ট কি হৈছে চুজিং নট টু মেৰি আৰ becoming more common as women prioritize careers and financial independence over traditional roles so women or যেকিটা traditional role আছে ঘৰ সম্ভালা বাচ্চা চোৱা সেইখিনি হলনি women কি বিচাৰে বৰ্তমান সময়ত maximum তেওঁলোকে career prioritize কৰে career বেছি priority দিয়ে প্ৰাধান্য দিয়ে আৰু financial independence এটা বিচাৰে so changing societal mindset or the attitude is one of the important reasons for declining fertility in India. Third thing is the infertility and abortions. So rising rates of infertility in men, and women and increased abortion rates are also contributing factors. So we can see key infertility among both the gender, male and female, and tumar loge loge ki hoise abortions or matra সংখ্যা বাঢ়িবলৈ ধৰিছে যেটো আগতে সেই সুবিধা নাছিলে সো এই কাৰণে কি হৈছে এটা লাহে লাহে fertility to decline হোৱা আমি দেখিবলৈ পাইছো fourth thing is urbanization and modern aspirations of the society that means with urbanization families are opting for fewer children to maintain economic and social aspirations এটা কিছুমান আমাৰ প্ৰত্যেকটো পৰিয়ালৰ কি আছে কিছুমান সামাজিক আৰু অৰ্থনৈতিক আকাংক্ষা আছে এক্সপেক্টেশনস আছে ঠিক আছে তো এই ইকোনমিক এক্সপেক্টেশনস খিনি খৰচ পাতি কম কৰিবৰ কাৰণে সোশ্যাল এক্সপেক্টেশনস খিনি কাৰণে কি হয় people they prefer fewer children ঠিক আছে to maintain that economic and social aspirations তো সেই কাৰণও আসলে that is one of the reason যাৰ কাৰণে কি হৈছে বৰ্তমান সময়ত আৰবানাইজেশন নগৰীকৰণৰ কাৰণে বা মডাৰ্ন এক্সপ্ৰেছন নতুন নতুন যিবোৰ আকাংক্ষা মানুহৰ মনত জাগ্ৰত হৈছে তাৰ কাৰণে আসলতে ফাৰ্টিলিটি কমা দেখিবলৈ পাইছো ইয়াত আৰু কিছুমান পইণ্টছ আছে যেনেকৈ এটা কথা হৈ যায় কি that is important কি কনজাম্পশন অফ এলকহল এন্ড ড্ৰাগছ among the young generation হেতু আসলতে কি কৰিছে লাহে লাহে গৈ এট দা লেটাৰ পিৰিয়ড কি হৈ যায় ফাৰ্টিলিটি কম কৰাত হেল্প কৰে সো হেতু পৰককে মনত আহিল কাৰণে মই তোমালোকক কৈ দিলো সো এটা will increase the female literacy and women empowerment or workforce participation second কথা হ'ল কি societal mindset to change হৈছে basically females or late marriage কৰাটো তেওঁলোকে বিচাৰিছে financial independence তেওঁলোকে বিচাৰে over the they prefer over the traditional values or traditional roles ঠিক আছে third is the infertility যেটো naturally কমি গৈছে and abortions and fourth thing is urbanization and modern aspirations ঠিক আছে তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কম চিলড্ৰেনে কম ল'ৰা ছোৱালী বিচাৰে তাৰ লগত আৰু কি কৈছো যে consumption of alcohol and drugs that became a major problem in Indian contemporary society ঠিক আছে এটা কথা হল কি challenges include এটা এখিনটো reasons এটা challenge কি হ'ব পাৰে challenge কি হ'ব পাৰে aging population এটা কি হৈছে the elderly population is rapidly increasing যেটো তোমাৰ কি হয় পিৰামিড টু কেনেকুৱা আছিল আগতে আগৰ পিৰামিড টু পপুলেশন পিৰামিড টু যদি চাবলৈ যায় it is like this ঠিক আছে যে বেস লেভেলত পপুলেশন বেছি তাৰ পিছত ওভাৰ 45 কমি যায় এতিয়া কি হ'ল হৈছে লাহে লাহে এতিয়া বাৰু হোৱা নাই কিন্তু লাহে লাহে গৈ পেলাই কি হ'ব এনেকুৱা ধৰণৰ পিৰামিড এটা যেতিয়া ষ্ট্ৰাকচাৰ হ'ব that means over 50 years of age যেতিয়া বাঢ়ি যাব আৰু যেতিয়া ফাৰ্টিলিটি ৰেট একেবাৰে ডিক্ৰিজ হ'ব তেতিয়া কি হৈ যাব পপুলেশন যেটো প্ৰেসাৰ that means তোমাৰ elderly populationৰ যোনটো প্ৰেসাৰ এজিং পপুলেশন বাঢ়ি যাব ঠিক আছে বাঢ়িলে কি হ'ব suppose কি হ'ব প্ৰেসাৰ টু এই যেখিনি তলৰ এজৰ মানুহ আছে তেওঁলোকৰ ওপৰত বেছি বাঢ়িব গেৰিয়াট্ৰিক কেয়াৰৰ যোনটো কষ্ট হেতু লাহে লাহে বাঢ়ি যাব সো এতিয়াও কি হৈছে elderly population rapidly increase হৈছে surpassing the younger demographic এতিয়াও হ'বলৈ আৰম্ভ কৰিছে যদি হৈ যায় প্ৰবলেম হৈ যাব এজিং পপুলেশনৰে shrinking workforce যদি মানুহে কম থাকে youth migration for better prospects has left gaps in the local labor market কি হৈ যাব তোমাৰ huge এটা workforce shrink হ'ব আৰম্ভ কৰিব in near future যদি এটা জাপানত হৈ আছে aging population যেটো জাপানত হৈ আছে healthcare demand বাঢ়ি যাব geriatric care কি হৈ যাব there is an increased burden on healthcare system and social security to support the elderly that means that কোৱা হয় geriatric care to বাঢ়ি যাব কোনে চাব খৰচ বাঢ়িব নাই ঠিক আছে
then economic impact এটাও থাকিব workforce যেটা কমি যাব shrinking workforce may hinder economic growth in the longer run ঠিক আছে সো এইখিনিটো থাকিবই এতিয়া ইন্ডিয়াত ঠিকই আছে 2000 almost 48 মানলৈকে ঠিকই থাকিব তাৰ পাছৰ পৰা প্ৰবলেম ষ্টাৰ্ট হ'ব way forward কি হয় socio economic policies তেনেকুৱা থাকিব লাগিব policies focusing on economic growth job creation and support for the youth can help mitigate the effects of declining fertility rates. Second, leveraging that elderly population. Tap into the potential of senior citizens through skill development and involvement in economic activities. So, senior citizen kinik economic activities on anibo porake teolukok skill develop koribo pora jay niki sei khetroto gurutto arob koribo lagibo. And third thing is the support for families. Provides incentives for young couples to have children such as tax benefit এটা আমাৰ উল্টা হৈ আছে ন এটো এতিয়াৰ সময় এনেকুৱা লাগিব যে ঠিক আছে কিনো বেয়া হৈছে কিন্তু কিছু বছৰ পাছত আমি প্ৰবলেমটো ফেস কৰিব পাৰিম যদি চিলড্ৰেন নহয় সাপোজ ট্যাক্স বেনিফিট দিব চাইল্ড কেয়াৰ সাপোৰ্ট গভৰ্নমেন্টে প্ৰভাইড কৰিব পাৰিব হাউচিং সাবসিডিজ পাব এনেকুৱা ধৰণৰ ইনসেন্টিভাইজেশন বোৰ ইন দ্য লং ৰান ইন নিয়াৰ ফিউচাৰ আমি কৰিব লাগিব সো দ্যাট যাতে এটো মেইনটেইন হ'ব পাৰে সো 6.18 or 1.9 ohatu replacement level of kukom that is a concern for India in the long run ঠিক আছে global context or কথা যদি কব বিচাৰো no countries like South Korea showcase the challenges of reversing fertility declines South Korea's fertility rate fell from 0.78 in 2022 to 0.73 in 2023 sailo kiman problem South Korea ahi থকা দিনত ফেস কৰিব ঠিক আছে So the next topic is about Jonaki Cinema Hall. Assam's first cinema hall, Jonaki, languishing in object dilapidation, citizens seek remedial action. ঠিক আছে তোমালোকে সোয়া Jonaki হলৰ যোনটো অৱস্থা ঠিক আছে সিটিজেনে কি কৰিছে বিচাৰিছে মানে remedial actions গভৰ্নমেন্টৰ ফালৰ পৰা বিচাৰিছে ঠিক আছে because 7 বছৰতকৈ বেছি এই হলটো ৰিনোভেশনৰ নামত পেলাই থৈ দিছে So about Jonaki Hall, Jonaki Cinema Hall, the first movie theater in Assam and a symbol of pride for the region and its residents, jitu Tezpurot obostito. Established in 1937, Jonaki Cinema Hall after completing the first Assamese film Joymoti in 1935. Jonaki was inaugurated formally with the screening of the British film titled Elephant Boy that starred Sabu Dastagir, an Indian boy in the year 1937. First screening kunkhon hoisile Elephant Boy khonor screening or joriote Jonaki Hall to inaugurate kora goisile. Hridayananda Agarwala reopened Jonaki Cinema Hall in 1941 after a series of renovations and repairs. ঠিক আছে তো actually sonar Hridayananda Agarwala debe punor renovate korle ঠিক আছে punor reopen korle renovation or paছত with a screening of Blockhead, a L'Oreal and Hardy classic. In 2009, Jonaki embraced the digital era, screening the Oscar-winning film Slumdog Millionaire as its first digital presentation. Jeta digitalization kora hol, tetia he digital presentation hisabe Slumdog Millionaire khon screening 2009 sonot kora goisile. ঠিক আছে that was all about Jonaki Cinema Hall GS 5 point of view important হয় 1937 চনৰ Jonaki জয়মতী যিখন ছবি সেই ছবিখনৰ পাছতে আসলতে এই সিনেমা হল ভাগ বনোৱা হৈছিল আৰু এতিয়া কথাটো হৈ গল কি জ্যোতিপ্ৰসাদ আগৰৱালাৰ কথা যেটো ওলাইছে জ্যোতিপ্ৰসাদ আগৰৱালাৰ কথা মই লাষ্ট 17 তাৰিখেও এটা যেটো এনালাইসিস হৈছিল তাতো মই কৈছিলো তেখেতৰ জন্ম কৰিছিলে তামুলবাৰী টি ষ্টেট ডিব্ৰুগড়ত হৈছিল ঠিক আছে বাট 17 জানুৱাৰী 17 জুনত জন্ম 1903 চনৰ 17 জানুৱাৰীত তেখেতৰ মৃত্যু হৈছিল 1951 চনৰ আফটাৰ দা ইন্ডিপেন্ডেন্স ঠিক আছে তেওঁৰ নিজৰ যোনটো ঘৰ পকি এই পকিতে তেখেতৰ মৃত্যু হৈছিল পেৰেন্টস মই কলো কিৰণময় আগৰৱালা আৰু পৰমানন্দ আগৰৱালা grandfather Harbilas Agarwala was known for publishing Kirtan Gukha, a collection of poetical works primarily composed by Srimanto Shonkordev. Srimanto Shonkordever je Kirtan Gukha asile Kirtan Gukha kone ki korisile teo
পাবলিশ কৰাৰ কাৰণে তেখেতক তেওঁ জনাজাত আছিলে আৰু হি ৱাজ অনাৰ্ড দ্যাট মিন্স জ্যোতিপ্ৰসাদ আগৰৱালা ৱাজ অনাৰ্ড দ্য টাইটেল ৰূপ কোঁৱৰ বাই আনন্দ চন্দ্ৰ বৰুৱা মনত ৰাখিবা কোনে দিছিলে আনন্দ চন্দ্ৰ বৰুৱাই তেখেতক এই উপাধি প্ৰদান কৰিছিলে ফ্ৰীডম ষ্ট্ৰাগলতো তেওঁৰ কন্ট্ৰিবিউশন আছিলে 1921 চনত তেওঁ নন কোঅপাৰেচন মুভমেন্টত জপিয়াই পৰিছিলে অসহযোগ আন্দোলনত হি পাৰ্টিচিপেটেড ইন 1931 সিভিল ডিসঅবিডিয়েন্স মুভমেন্ট এণ্ড জেল ফৰ 15 মান্থ 15 মাহৰ তেওঁ জেলো খাটিব লগা হৈছিলে হি লিড শান্তি বাহিনী এণ্ড মৃত্যু বাহিনী এট তেজপুৰ ডিউৰিং কুইট ইণ্ডিয়া মুভমেন্ট ইন 1942 তেখেতৰ শৰ্ট ষ্টৰী কথা সিদিনাও ডিসকাস কৰিছিলো ৰূপহী বগীতৰা সোণতৰা খুন্তিৰ অভিমান যুজাৰু সতীৰ সোৱৰণী সন্ধ্যা কি কয় প্ৰাত্নাতাত্ত্বিকৰ কলাগুৰু মাটি নীলা চৰাই এটসেট্ৰা নোবেল এখনেই আছিলে মই কি কৈছিলো আমাৰ গাঁও ইজ দ্য নোবেল ৰিটেন বাই জ্যোতিপ্ৰসাদ আগৰৱালা ঠিক আছে আদাৰ বুক জ্যোতিহাৰা চন্দ্ৰকুমাৰ আগৰৱালা বেকগ্ৰাউণ্ড অফ এছএমইছ আৰ্কিটেকচাৰ ইয়াৰ বিষয়ে তেওঁ লিখিছে চিলড্ৰেন লিটাৰেচাৰ কুম্পুৰ সপোন ঠিক আছে songs more than 300 songs known as Jyoti Songit plays Hunit Kori Kiki natok likhile Karengor Ligiri Rupalim Nimati Koina Hunpahi Khonikor Lobhita etc film Joymoti 1935 and Indramaloti 1939 other contributions film hall at Tejpur in 1937 that is Jonaki hall studio at Golagori Tea Estate in 1934 our Golagori পৰা তেখেতে জয়মতী ছবিখন কি কৰিছিলে শুটিং কৰিছিলে আৰু তাতে তেখেতৰ ষ্টুডিও আসিলে গুটে কামখিনি তাৰ পৰাই কৰিছিলে the fourth topic is about Parakram Diwas 23 January দিনাই আসলতে Parakram Diwas আসিলে every year on 23rd January people celebrate Subhash Chandra Bose Jayanti in honor of him earlier the day was celebrated as Desh Prem Diwas ঠিক আছে 23 January Which is important from GS paper 1 history point of view. The meaning of Parakram Diwas is the day of valor or the day of courage. The first Parakram Diwas was celebrated in the year 2021. Agote Desh Prem Diwas hisabe asile etia Parakram Diwas নামকৰণ কৰা গৈছে আৰু 2021 চনৰ পৰা এই Parakram Diwas অনুষ্ঠিত কৰি অহা প্ৰত্যেক বছৰে 23 জানুৱাৰীত হৈছে এবং নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বোস তেখেতৰ জন্ম কৰিছিলে উৰিষ্যাৰ কটকত 1897 চনৰ 23 জানুৱাৰীত তেখেতৰ জন্ম হৈছিলে ঠিক আছে 1900 চনলে 3 বছৰ কম বুলি মনত ৰাখিবা he was educated at Presidency College and Scottish Church College Kolkata ঠিক আছে his famous slogan was give me blood and I promise you the freedom Delhi chalo jai hind which became a source of inspirations in the freedom struggle তেখেতৰ যি slogan আছিল জানে কই give me blood and I promise you the freedom ঠিক আছে I promise you freedom give me blood and I promise you freedom ঠিক আছে মনত ৰাখিবা give me blood and I promise you freedom Delhi chalo jai hind পাছত এটা ইনস্পিৰেচনৰ মানে সোর্স হিচাপে পৰিগণিত হৈছিল in the freedom struggle of India against British Raj ঠিক আছে নেতাজীৰ ৰোলৰ কথা যদি কোন ইন্ডিয়ান ফ্রিডম স্ট্রাগলত কি আছিল অলপ চাব বিচাৰিছো ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল কংগ্ৰেছৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁৰ ৰোল কি আছিল that joining Mohandas Karamchand Gandhi's non-cooperation movement both helped transform the Indian National Congress into a powerful force in non-violence INC যোনটো ৰোল আছে হেতু পাওয়াৰফুল ফোর্স বনোৱাৰ ক্ষেত্ৰত কাৰ অৰিহণা আছিল সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৰ অৰিহণা আছিল the newspaper Swaraj was founded by him and both joined the Jawaharlal Nehru as the general secretary of the Congress party and the two of them worked towards independence he formed a national planning council মনত ৰাখিবা সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৰ নেতৃত্বত এখন national planning council তোমাৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰিকল্পনা এখন আয়োগ গঠন কৰা গৈছিল that created a comprehensive industrial relations strategy in 1938 on the formation of the forward bloc or ক্ষেত্ৰত তেওঁৰ কি কন্ট্ৰিবিউশন আছিল সুভাষ চন্দ্ৰ বস founded the forward bloc on May 3rd 1939 the Indian National Army jodi kotha ko INA kotha ko or the Azad Hind Force in 1943 he organized the Indian National Army also referred as Azad Hind Force which Ras Bihari Bose had founded in 1942 ঠিক আছে তেওঁ organize কৰিছিল Azad Hind Force gave him the title or the nickname Netaji ঠিক আছে তাৰ লগতে association with CR Das ঠিক আছে Chitraranjan Das he was associated with Chitraranjan Das
a political endeavor and was also jailed along with him when Shastraz was elected as the mayor of Kolkata corporation. He nominated Bose as the chief executive. Jetia Kolkata corporationor tekhet mayor asile, Shastraz tetia Bose chief executive bonwa koisile. He was arrested for his political activities in 1924. Okay, tar logot trade union movement er kotha ami kobo paru. He organized the youth and promoted trade union movements in 1930 and he was elected as the mayor of Kolkata. The same year he was elected as the president of AITUC. ঠিক আছে, যিটো তোমাৰ ট্ৰেড ইউনিয়ন অল ইণ্ডিয়া ট্ৰেড ইউনিয়ন যোনটো কাউন্সিল আছিল তাৰে তেখেত প্ৰেসিডেন্ট হিচাপে তেখেতক স্বীকৃতি দিয়া গৈছিল, যি বছৰ তেওঁ কলকাতাৰ মেয়ৰো বনিছিল in 1933. Initially he was the chief executive under Shastraz. ঠিক আছে, that means কলকাতা কর্পোরেশনৰ তেওঁ চিফ এক্সিকিউটিভ আছিল, পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত মেয়ৰো বনিছিল। তো আজাদ হিন্দ ফৌজৰ কথা যেতিয়া কোৱা গৈছে, so Indian Legion Bose founded the Free India Center in Berlin and created the Indian League out of the Indian prisoners of the war who had previously fought for the British in North Africa prior to their capture by Axis forces. In Europe, Bose sought help from Hitler and Mussolini for the liberation of India. Hitler and Mussolini ওচৰতো গৈছিলে ভাৰতবৰ্ষৰ মানে কি কয় মানে ভাৰতবৰ্ষক লিবাৰেট কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ ওচৰতো গৈছিলে। আৰু যিসকল প্ৰিজনাৰ্স অফ ৱাৰ আছিলে, ঠিক আছে, সেই প্ৰিজনাৰ্স অফ ৱাৰৰ মানে সহযোগত ইণ্ডিয়ান লীগো তেওঁ কি কৰিছিলে, ফৰ্ম কৰিছিলে। In Germany, he was attached to the Special Bureau for India, which was responsible for the broadcasting on the German-sponsored Azad Hind Radio. Azad Hind Radio জার্মানিয়ে হেল্প কৰিছিলে, স্পন্সৰ কৰিছিলে, আৰু তাৰে তেখেতক স্পেচিয়েল ব্যুৰো অফ ইণ্ডিয়াটো তেখেতক কি কৰা গৈছিলে, এটাচ কৰা গৈছিল। On this radio, Bose on 6th July 1944 addressed Mahatma Gandhi as the father of nation. Remember that father of nation বুলি কোনে কৈছিলে, মহাত্মা গান্ধী সুভাষ চন্দ্ৰ বোসে কৰিছিলে 1944 চনৰ 6 জুলাই তাৰিখে আজাদ হিন্দ ৰেডিঅ'ৰ জৰিয়তে তেখেতে মহাত্মা গান্ধীক ফাদাৰ অফ দ্য নেশ্যন বুলি অভিহিত কৰিছিলে। ইণ্ডিয়ান নেশ্যনেল আৰ্মিৰ কথা অলৰেডি মই কৈ আহিলো, বাট তথাপি কৈছো he reached Japanese control Singapore from Germany in July 1943. এক বছৰ আগত আসলে তেখেতে একদম লাস্ট ইয়াৰ আৰু ঠিক আছে 1944 6 জুলাইত ফাদাৰ অফ নেশ্যন, তাৰ আগৰ বছৰ 1943 জুলাইত কোড গৈছিলে জাপানিজ কন্ট্ৰোল সিঙ্গাপুৰত তেখেত গৈছিলে। He reached Japanese control Singapore from Germany in 1943 in the month of July. Issued from there his famous call Delhi Chalo. Delhi Chalo te korba etu call to disile Singapore par disile and announced the formation of the Azad Hind government and the Indian National Army on 21st October 1943. So Subhash Chandra Bose egoraki khubei sahoki aru egoraki bir joddha asile। Now some important newspaper articles or current affairs for other examinations. Assam Police Chief appointed as CRPF new Director General. ঠিক আছে, আমি already গম পাও that Center has appointed Assam Police Chief Gyanendra Pratap Singh GPC আমি সকলে জানো as the new Director General of the Central Reserve Police Force. CRPF for তেখেতক Director হিচাপে appoint কৰা গৈছে। He will serve until his superannuation on January 31st 2027। ঠিক আছে, superannuation লকে তেখেতে কি কৰিব, superannuation লকে মানে 31st January 2027 লকে তাৰ সময় আছে, তেওঁ সার্ভ কৰিব। The CRPF is the largest paramilitary force of India and the force is involved in anti-terror operations in Jammu and Kashmir, counter-insurgency operations in the northeast and anti-Maoist operations in states affected by left-wing extremism, Maoist ideology দ্বাৰা প্ৰভাৱিত হোৱা যিবোৰ অঞ্চল আছে, ঠিক আছে, মাওবাদী সত্তাৰ দ্বাৰা প্ৰভাৱিত সেই অঞ্চল সমূহতো এন্টি মাওইষ্ট অপাৰেশন কৰাৰ ক্ষেত্ৰত, নৰ্থ ইষ্টত এন্টি ইনসাৰ্জেন্সি অপাৰেশনছ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত বা জম্মু কাশ্মীৰত এন্টি টেৰৰ অপাৰেশনছ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত CRPFৰ ভূমিকা যথেষ্ট আছে and among all the other duties assigned to CRPF. The second topic is about SVAMITVA scheme.
The SVAMITVA SVAMITVA scheme was uses drone technology to document rural properties. So rural properties document koribor karone drone technology use kora hoise and reduce disputes and improve financial stability. Drone survey have covered 3.1 lakh villages. 92% of the total target jiman teloke koribo survey tare 92% already cover kora goise and 2.25 crore property cards have been prepared so far. এতিয়ালৈকে প্ৰায় 2 কোটি 25 টা property card মানে কি কৰা গৈছে প্ৰিপেয়াৰ কৰা গৈছে It's aim to creation of an accurate land record for rural planning. গ্ৰাম্য অঞ্চলৰ গ্ৰাম্য উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত গ্ৰাম্য পৰিকল্পনাৰ বাবে land recordৰ accurate land record বনোৱাৰ কাৰণে আসলতে এই স্কিমটো লঞ্চ কৰা গৈছিলে কি কেলে বুলি কৈছো it aims to creation of accurate land records for rural planning. Nodal ministry kuntu hoy the Ministry of Panchayati Raj is the nodal ministry for implementation of the scheme, and the scheme has reached full saturation in Puducherry, Andaman and Nicobar Islands, Tripura, Goa, Uttarakhand and Haryana. Mizoram became the first northeast states to distribute property cards under SVAMITVA scheme. So northeast tot sobatse prothom kune complete korile SVAMITVA scheme or under property card kune dile Mizorame complete korise di palai. The next topic is about India's first indigenous surgical tele-robotic system. So India's first indigenous surgical tele-robotic system SSI mantra was used to perform ঠিক আছে 2 complex heart surgeries remotely with the surgeon in Gurgaon and a patient in Jaipur ঠিক আছে মানে সার্জন গুরগাঁৱত বহি আছে পেশেন্ট জয়পুৰত বহি আছে আৰু robotic surgery কৰা গৈছে that is the indigenously developed tele-robotic system surgical tele-robotic system ঠিক আছে indigenous surgical tele-robotic system so SSI mantra যেটো নাম হয় and SSI mantra is a robotic system that performs complex surgical procedures in genitourinary cases. It is developed by SSI Limited. SSI mantra নামটো হয় SSI Limited এ বনাইছে এই বোর্ডটো robot and it is the only robotic system worldwide to receive regulatory approval for telesurgery and teleproctory telesurgery ঠিক আছে ডক্টৰ বেলেগ জায়গাত বহিব সার্জারি বেলেগ জায়গাত হ'ব আৰু এটো ফার্স্ট এনেকুৱা হয় robotic system surgery হৈছে worldwide গোটে বিশ্বৰ ভিতৰত যেটোৱে approval পাইছে regulatory approval পাইছে It is it's a recent approval by Central Drug Standard Control Organization CDSCO Central Drug Standard Control Organization কি কলো Central Drug Standard Control Organization CDSCO paved the way for remote surgeries and medical education allowing healthcare professionals to collaborate across distances benefit কি হ'ব it will reduce the operation time better precision থাকিব মানুহৰ ভুল হয় ৰবটৰ নহয় minimal trauma পাব ঠিক আছে lower blood loss হ'ব faster recovery হ'ব and reduce infection risks আমাৰ এনেকুৱা সার্জারি কৰিলে তোমাৰ কেতিয়াবা এনেকুৱা কেস আহে যে ভিতৰতে তোমাৰ নাইফখন ভিতৰতে থৈ সার্জারি কৰি দিও আমি দেখিব পাও Then last topic is about Kalaripayattu. Kalaripayattu has been rejected to the demonstration section under 38 National Games in Uttarakhand, scheduled to begin on January 28. It is the ancient martial art originating from Kerala, India, but practiced worldwide. The term Kalari in the Malayalam refers to the traditional gymnasium where this martial art known as Payattu is taught. ঠিক আছে Kalaripayattu. Mythological belief কি হয় some believe Kalaripayattu was introduced by Lord Parahuram, the 6th incarnation of Lord Vishnu, after reclaiming Kerala from the sea. ঠিক আছে মানে কেৰালা যেতিয়া ৰিক্লেইম কৰিলে তাৰ পাছত তোমাৰ পৰশুৰামে পাৰফৰ্ম কৰিছিল বুলি মাইথোলজিক্যাল বা লোকবিশ্বাস মতে কোৱা হয় ঠিক আছে সো এটো ডেমনস্ট্ৰেচন সেকশন মানে তোমাৰ সেকশনত কি কৰিছে ৰিজেক্ট কৰা গৈছে Kalaripayattu ঠিক আছে উত্তৰাখণ্ডত হোৱা কথা আছিলে সো হেতুৰ ওপৰত নিউজটো আহিছিলে আৰু এটো তোমাৰ এটা কোৱেশ্চন দিয়া গৈছে which dynasty built the Konark Sun Temple Ganga Surya Eastern Ganga Maurya dynasty তো জি হয় তোমালোকে আনসাৰটো দিবা আৰু লাষ্ট কোৱেশ্চনৰ আনসাৰটো হৈ গল Siachen glacier that's all for today's session thank you for attending the session and keep watching exam Shastraz thank you